Sini niko sawa kichwa sini ama kuna kitu kingine nataka? Bibi unaweza kuwa umefurafura vitu kwa kichwa. Alafu then mbona nywele yako iko shaggy? So nywele nikaa kipara ama? Then unakaa lazy. Hey! Nywele. Yes. Una kichana. Hata kofia muhimu. Kofia sometimes inanitoa na handsome. Mimi Hujanibamba. Hey! Holy Spirit, please. Unapenda nywele natural? Kwani nywele yangu ni nini, ni kamba? Si ndio? Kazi unaniambia like unakuanga na pesa. Unavaa kofia inakaa ya 25 bob. Like me naweza kuuliza vile unaniona hivi. Naka standard gani? I don't know at all. Can you afford to keep me? No. Ubwago. No. And for me, vile mimi naona vitu, you are very unkept. I don't know. I love colors. Shouting colors actually. Kwani ni colorless? You love that and me I don't love that. Okay, that's your problem then. Cause mimi ukiniangalia hivi na ukijiangalia mimi siwezi nikatoka hapa na natembea na wewe ati vile umekaa hivyo. You are idiot. So na kwani ukikuja ukinita hapa wewe unajua tunakuja date, at least you dress at least. Look, enough is enough. Have you heard me? Enough is enough. Like hiyo saa mimi siwezi kutoka kofia by the way. Why? Because I'll feel uncomfortable by the way. Juu inanuka ama? Na unikaribishi food. God, why now? Why do you give me this kind thing? Wewe yako situone, tutole kofia tuone. Usijali utaonea mbele. Avec. Hey, nywele manze jo. Ndio maana umepita na kofia.